bikin tipat utuh untuk odalan nyimpen. Kalau nyimpen odalan tipat utuh pakai tipat nasi mabalik. Ini namanya tipat utuh. Ini namanya tipat utuh. Tipat utuh ini. Niki. Untuk odalan nyimpen, kalau odalan pura puseh ini yang iki anggé nyimpen.